Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗн халӑхшӑн калама ҫук хаклӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Аслӑ ӑрӑва чысласа, паттӑрсене пуҫ тайса йӗркеленӗ куравсем чылай. Музейсем, театрсем, культура керменӗсем уяв тӗлне ятарлӑ сайтсем, тетелсем хатӗрленӗ. Унта куравсемпе, ҫӗнӗ концертсемпе паллашма пулать. Шупашкарти транспорт чарӑнӑвӗсенче вӑрҫӑ паттӑрӗсене сӑнлакан ӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Тӳре-шара ӗҫлекен ҫуртсенче те куравсем йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче. Паянхи депутатсемпе аппарат ӗҫченӗсен ҫывӑх ҫыннисем те ҫӗнтерӗве туптанӑ. Канаш ертӳҫин Альбина Егорован ашшӗ те, амӑшӗ те вӑрҫӑ хирӗнче пулнӑ. Паянхи чаплӑ куна кӗтсе илеймен вӗсем, анчах та ентешсен паттӑрлӑхне ҫирӗплетекен документсем, сӑнӳкерчӗксем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсемпе паллашсан тискерлӗ вӑрҫӑ саманчӗсем тепӗр хут куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Кам вӑрҫӑ витӗр тухнӑ, вӑрҫӑ нушине тӳснӗ, вӗсем нумай каласа памастчӗҫ. Но эпир, эпӗ тата манӑн ҫемье, ман ачасем ӑна пӗлеҫҫӗ, ӑна астӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑншӑн эп савӑнап. Вунӑ стенд тӗпрен илсен уйрӑм ҫынсен мухтавлӑ кун-ҫулӗпе паллаштарать. Вӑл кӑна та мар. Кунта Чӑваш Ен Аслӑ Канашӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче еплерех ӗҫленине те пӗлме пулать. Ӑна йӗркелекенсем хальхи экспозицие курнӑ-тупнӑ хутсен пӗр пайӗ кӑна шӑнӑҫнине калаҫҫӗ. Пысӑк шырав ҫимӗҫӗ ҫӗнӗ курав тумалӑх та пур. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.